Emaon amañ e Mirdi Istor ar Skiantoù Naturel e Naoned, lec'h ma zo ur bern traoù da zizoloiñ evit ar re zo dedennet gant skiantoù an douar. Mein, meteoritoù, fosiloù, loened bev ha loened marv o tont deus a bep seurt broioù ha mareoù deus istor an douar. Ale, tan dezhi! Loened a zo war hor flanedenn dibaoe milionoù a vloavezhioù. Disheñvel int deus ar re a anavezomp hiziv. Ar baleontologourien a studi al loened kozh-mañ. Evit en ober e sellont deus ar fosiloù. Ijinit 'ta, 40 milion vloaz zo oa marvet ur basilosaurus kozh. Kouezhet oa foñs ar mor, miret oa bet e eskern e-pad an amzer-se hag adkavet eo bet gant tud a-vremañ. Tu zo deoc'h, m'ho peus c'hoant, dont da welet fosil al loen kozh neuze amañ er mirdi. Aet eo al loen-se diwar-wel pell-tre zo bremañ. A-drugarez d'ar fosiloù e c'hell ar skiantourien kompren penaos eo emdroet spesad ar basilosaurus tamm-ha-tamm. Betek dont da vezañ, da skouer, spesad ar skoazog. Ya, goût a ran n'eo ket aes da grediñ. Met chom a ra c'hoazh diskennidi d'an dinosaored hiziv an deiz. Al laboused eo. Seurt cheñchamantoù a dap kalz-kalz amzer. Met penaos e cheñch al loened neuze? An TDN eo an hini a cheñch a rummad da rummad etre ar gerent hag o babiged. A-wechoù, ar cheñchamantoù-se a zo talvoudus-tre evit al loen. A-wechoù, n'eo ket kement. Al loened o do paket ar cheñchamantoù dedennusañ a vo ar re a vevo ar gwellañ e-pad pell hag muioc'h a vugale gante ouzhpenn. Neuze tamm-ha-tamm e vo treuzkaset ar cheñchamantoù bihan-se d'ur bern loened o tont deus ar memes spesad. Evit kompren gwelloc'h an afer luziet-se, gromp gant skouer ar valafenn. Houmañ, du pe gwenn, gant pikoù a-vil-vern. Un doare efedus a oa evit bezañ kuzhet brav pa voe difiñv war gef ur we'enn. Er bloavezhioù 1800 e oa muioc'h-mui a uzinoù o teurel moged du, petra o deus graet ar fallenned. Azaset o deus d'o endro. Setu int deuet int da vezañ du o diwaskell evit bezañ koachet adarre. Met tu du lâr din, penaos o deus graet evit cheñch liv? An emdroadur a vez graet deus an dra-se. Evit kompren gwelloc'h eo ret sellet deus an TDN a-dostoc'h. Setu amañ ur valafenn. Liv e divaskell hag an holl ditouroù a raio neuz al loen-mañ a zo skrivet ul lec'h bennak e-barzh e TDN, e-barzh e gelligoù. Houmañ, da skouer, en deus an titour gwenn e divaskell hag houmañ du e divaskell. Gant ar gerent eo e vez treuzkaset an TDN d'ar vugale. Neuze m'o deus bugale ar balafenned-se neuze e vo roet d'ar vugale e-touesk traoù all al liv gwenn amañ evit ar valafenn gwenn hag al liv du evit ar valafenn zu. E-giz deomp-ni benn ar fin, e-giz mab-den. Abalamour da se eo e tennoc'h kalzik d'ho kerent, c'hwi, bugale ba'r gêr. Ho kerent o deus roet deoc'h tammoù elfennoù deus ho TDN a oa en o c'horf dija a-raok an herelezh a vez graet deus an dra-se. Met komzomp en-dro deus ar balafenned m'ho peus c'hoant. Da skouer, Ma vez ur wezenn gant ur c'hef gwenn hag ur wezenn gant ur c'hef du e c'hello ur valafenn mont trankilik d'en em staliañ war ur wezenn a denn delioù dezhi e-unan. Met lakaomp, petra c'hoarvezfe ma vefe uzinoù da skouer o krouiñ kefioù a c'hellfe cheñch liv? En arvar e vo lakaet ar balafenned neuze. Sellit amañ da skouer. Ma teufe ar c'hef gwenn da vezañ du, ne c'hello ket kuzhat ar valafenn wenn ken ha gwelet e vo gant he frezerien. Drebet e vo Mervel a raio ha neuze ne c'hello ket treuzkas an TDN d'he bugale, ne c'hello ket treuzkas al liv gwenn da skouer hag e-mod-se e vo nebeutoc'h-nebeutañ a valafenned wenn. An diuz wennañ naturel a vez graet deus an dra-se. Setu aze 'm eus simplaet an traoù un tammig evit ma komprenfen gwelloc'h, met un dra ho peus da c'houzout neuze, N'eus ket met al loened a zo gouest d'en em azasaat en o endro a c'hell chom bev ha kaout bugale neuze da c'houde. Pe meur a zoare a zo da azasaat. Da skouer bezañ gouest da guzhat, bezañ gouest d'en em vagañ buan, Kaout dent lemm ha hir, da skouer, ivez, pe kaout kerniel evit en em zifenn pe drebiñ ha bezañ brav ivez, evit plijout, evit disachañ evezh ar parezed. Erell, daoust hag e c'hellfes furchal un tammig 'barzh da virdi aze a-benn kavout loened all hag o dije cheñchet neuz? Ata Tudu, setu ur skouer all deus penaos e cheñch al loened. Ma seller a-dostoc'h deus ar skeledenn ner amañ e vez gwelet pavioù bihan-tout amañ. Peadra da lakaat da gompren ar skiantourien e oa pavioù a-raok gant an nered. Ar pavioù bihan-se a zo deuet tamm-ha-tamm da vezañ bihanoc'h-bihanañ a rummad da rummad betek mont diwar-wel. Memes mod gant ar balumed. Dizoloet eo bet gant ar skiantourien a-drugarez d'an TDN e voe dent gant ar balumed gwechall-gozh. Peadra da zebriñ loened bras. Hirie an deiz n'eo ket ar memes tra. Ar valum a zo ganti Fanelloù bras mod-se, hag a zo ur seurt broust en he beg, a servij dezhi da zebriñ loened bihan-tout, e-giz da skouer ar planktoned. Anavezout a rit al loen-mañ sur 'walc'h. Un olifant eo. Olifant deus Afrika evit bezañ resisoc'h. Bez' e oa etre 3 ha 5 milion anezho e penn-kentañ ar bloavezhioù 1900. Hirie an deiz, n'eus nemet 415 000 deus outo. Chaseet int evit gounit an ivor. An olifanted, evel kalzik loened all, a zo en arvar da vont da get. Da lâret eo ma ne vez graet netra evit gwareziñ anezho, ez eus ur riskl ne chomfe hini ebet ken a-benn nebeut. Amañ er mirdi ez eus loened all en arvar da vont da get, evel an arzh-gwenn, ar saiga hag an adaks. Siwazh, kantadoù a spesadoù loened a zo bet distrujet dija. Ha muioc'h c'hoazh a zo en arvar hiziv an deiz. Me gav din e poent ersaviñ tudoù. On vont da echuiñ ma zroiad ha distreiñ ganit.